Ya'ami ira talifusö ba khö Zo'aya, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Sobaba tödö ita me tola falukha zui ita ba lala halöŵö basöbasö dödö, ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias andre. Si tobali angerönuada ma'ökhö andre, molo'ö si no mufa'anö ba mbuku Gangerönua Wasiat Kekal, tehalö moroi ba zura Roma faza 11, ayati 33 irugi 36. Ba sia'a ni'angerönusida moroi ba da'ö, tesöndra ia ba zura Roma faza 11, ayati 33. Imane taroma li Lowalangi. Ha lö abakha wa no a'oi so manö khö Lowalangi ba fa'atuatuania, ba fangilania andrö. Si lö aboto ba dödö niha wanguhukunia, ba si lö isöndra niha lala andrö khönia. Ira talifusö, tuho gangerönuada moroi ba daroma li andre, ya'ia da'ö famatörö Yehowa. Ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ba ginötö andre, Mona Lisa no tobali gambara si teturia ba gulidanö. Oböi ladanga Leonardo da Vinci andrö, no möi maedo-maedo ba ngawalö zinura, ngawalö zinunö, awö ngawalö deatea mbewe ba zi sagörö ulidanö. Sambua zi möi börö wa gambara nihaogö ba zi fasui ndröfi 1600 andrö teturia, ya'ia da'ö fa'iki ba mboto gambara andrö sahölihöli dödö niha samaigi. Ato zonehesi ba samosisi'ö wa gambara andrö fa'iki niha si so ba da'ö, hulö na tebulöbulö, ha mamöi hörö. Ba na mufuli zui mutöngö, ba hulö na lö hadia-hadia ia. Ba mendrua manö, me lö börö alio taya ba gera'era niha si no mamaigi gambara andrö. Ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, duhu ba gulidanö andre, oya ngawalö zahölihöli dödö niha. Töra-töra zo'amakhaita ba khö Lowalangi, oya zi lö isöndra fa'atuatua niha gulidanö. No göi ifalukha Waulo zi manö luo no. Ba lala wa'auri Waulo, lö manö adagedage ia ba wo'angenanöi hadia ia ba khö Lowalangi andrö, fa'atuatua ba fanguhukunia. Ba heŵa'ae si manö ira talifusö, ba lö manö sa'atö ikhamö era'era Waulo. So nola wa tola ikhamö era'erania hadia nifalua Lowalangi andrö. Ba na ofeta ba zi manö, ba möi fangaboto ba dödö Waulo, wanema'ö hadia ia manö khö Lowalangi andrö. Ba da'ö möi fangaboto ba dödönia, wa no alaŵa ba ha wa'ebua Lowalangi andrö, italui manö fefu hadia ia zaboto ba dödö niha. Ba ba zi manö göi, lö'ö sa'atö faröi Waulo ba wamati ba ba wanötönania khö Yehowa. Ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Duhu, wa no aröu alaŵa ba ebua Lowalangi andrö, töra moroi ba ni'ila ba ni'era'era niha. Tebai isu'a ia fefu fa'atuatua niha si no öna'öna. Ba heŵa'ae si manö, ba ya fa'aurida fefu, mo'arota manö ba wa'omasinia si no a'oi so manö ba khöda fefu. Ya itörö zomasi Lowalangi ba khöda fefu, ya'ita si no banuania. Si manö gangerönuada ma'ökhö andre, ya faoma itolo ita Lowalangi. Ma'andrö göi khöda talifusö ena'ö mitundreheni channel YouTube da'e, ya'ia na mi-like, mi-subscribe, ba mibagisi linknia ba ndra talifusöda tanö bö'ö. Ufuli u'owai ami fefu, ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.